ole clear tu te in zavain atharin chibai kan bu le veka cheu tuntruma hian Whitney Houston chanchin toy fel deuh lekin kan ngai thla anga chumi pa chuan a hlim thla then khatte kan han clear ho don ani chuan a ziak tu hi kan unau pa te dika chong thu ani a ani chunga hian atharin lom thu kan han soi vele ani ti chuan hei chanchin kan soi tur Whitney Houston hi thuma tlema jong kan nei ve lokanga ani hi American singer le actress te ni a hun laia khovel rimoi chia ne em tu ani zaiba ka lem chan te po thiama tin chu mai ni lovim azai hi oki sang em maya sang atlina tin azai hi ne so a chevel te po mu no mani chu tiang mi chu ani a tuna chu kan zinga om to lova tiang chuan a hun te lei hun te po lo chiar kim ve tareng maya a wi amaring viawani ole kan soi tranang Black American zaithiam Whitney Houston hi zaithiam tam tak zinga a music video vocal delivery crossover appeal le a gospel singing atang hian mi hip theina riawana ya Rolling Stone magazine po in athi nu kumsang ni somni pathuma greatest singer of all time Azia Khan pani na al hau thayani sanga ko somriat pakhata new year ka mun pui nei thakhata voi ni chuak Men's and Women magazine lartak 17 cover gala alanga 17 magazine a Mi-háng Meisia cover gala langma saber ani record label Sony Music Entertainment Arista Recorda kumsom pakwa ani in thodun na thuthlung assign bokani Houston hi kumsang ko somruk pathum August ni kwa apianga New York tuilia kani a anu Emily po hi zaithiam thoni in Grammy Award po dongto ngat ani a Gospel and Soul singer lar tak ni in American Gospel Singing Group The Dream Cut Singers member ani thinani Houston inu Emily hi solo artist ani mahian American R&B girl group The Sweet Inspirations din tu ani bokani Houston pa John Russell Houston hi sipai cholto ani a niwak khopui borsap Kenneth A Gibson a hnuaya rorel tu ani thin ve thung ani Whitney Houston ni ming hi American model to izet mai famta Whitney Blake minga tanga phua ani nge ani Houston hi ano pan lai chuan pa hian nipi tina ko duat thin ani Houston ni nu le pa te hi African American ani a anu hian athena Dutch le Native American thisen ani thu asoi chuak bok Houston hi no ponte ta tangin zai mi te nen anun hi a inzial nget tat maya zai thiam mai ni lo pianist lar Queen of Soul tia mingle manwa Aretha Franklin hi hring tu nu ni silo anu ang maya mangai tu ani a soul single lar tak Darlin la fipo hi anau sen lai atanga kai roi tu ani bokani Houston ni pa telama tanga apu pa Jeremiah hi Black American Civil and Educational Rights lama dan remi America rama sal nuai bo du tu te zinga an chuan vor ani kumsang ka suko somsari khan Houston ni nu hi zailama tuan atula wangin recording contract wangin Dottown New Jersey anin sona hemi ma hian East Orange a anchenga Houston hi Newark Wainwright Street a Salient ani a anu le pa te kumsang suko somruk pali a anin neya Houston hi anu le pa te in nei ma a piang ni in alangani chungkwa lim taka chengho thin ani mek lain apa hi lunglam thalawin atlak buaka chuwa chapa anu le pa te hi anom sanga Houston hi kumsom pasari mi lek ani lain anin thenzuita ani Houston hi Franklin Elementary School Whitney E. Houston Academy of Creative and Performing Art nita a first grade atranga 6th grade thleng akala Catholic ko ran mecha sikul Saint Dominic atrangin a graduate ta ani Houston hi baptist ko ran ni a kungami lek ani in New Year ka an ko ran New Hope Baptist Church Zaipol Azoma New Hope a piano azir vere thinani Pentecostal Church sa omlaya hun ahun lo mantin anun ashwaya avong zui hle mai
malzaya mi pui ma a performance masak ber trum hian kum som pahnih mi alani a Wells lapua thiam Hughes a lapua guide mo o the great Jehovah tihla asa ani kum som pahnih bor chhovel ani lai vek hian anu hian music lama insorbing turin a fui sau thin ani anu krisi hian zai azir tir thina zai lama ti phur tu berpo anu hi ani tin Roberta Flaky Queen of Funk anti mai chaka khani te tin Gladys Knight tele Karen Carpenter te hi zaithiam ti le rimoi lama ama thunun tu te ani a tichang kumsang khasakwa somriat bor chho vel tang kha American bass player Jermaine te tin football star Randall tele actor Eddie te atun lai tong takin a coach vezwaya tichang kumsang khasakwa somkwa pahnia Bobby anen anin neita ani Annu pa hian Bobby anen hian drugs an khoi dun fo thina hemi awang hian America's sweetheart a po alang mual pho le ni kha Annu pa hian rui thei thil an du na niang kumsang ni a anjin dun trumpon an beka marijuana zuksi airport a security ten an man sak hialani hemi trum hian US dollar sang khat an choi nge ani arui hlo du lu atawang hian zai tura somna po athul fo bok ani chan thatak om nge ni Annu pa hian nau te ten titla thul engpo ni se best selling music artist of all time te po ni in khovel puma album hi copy maktadoi enge mozat ashalani kumsang ka jukwa somriat pasari po kham Christmas hlalor khom album a very special Christmas ti album te po asiama kumsang ni som pakhat thleng khan Billboard gospel chart a ala lang thei hialani ala hit zingami I'll always love you ti chu Iraq rama hunrei tak lalrot Saddam Hussein apon Adam Lai Khan presidential campaign la a mang te mial ani tisong kumsang ni som pani February ni som pakhat kham Beverly Hilton a bol ina arwang charani a chanu dar thum le minute somnga panga a athi thu puan ani in athi na chan hi accident ti a nem nge ani ole kha ti chin kha kanan soi thei ani a top kharnan Amazon kan belvelo kanga le hey house tani hi athi thu hian khovel abara khai ria wa rimoi khovel pheichu e ahong na angreng viawani ti chuan kan soi zo chi ta kala I will always love you ti ba ka hian when you believe ti te heartbreak hotel te count on me te hi anal ka ti zual deuh te ni ke ma bi ka chuam ngai thla po kala ngai thla zeu zewa e chutiang vel chu ni ama hi a mel hi chu a mi-háng an ni a mi-háng zaithiam hi an o hi thadu tlangpui riau le ngala a o hi a tha a tin a nget tha ka ti ke ma chuan ngai nom te po i ka ti a e chutiang chu ani ti chuan a chanchin hi a album lamania mo a la hit deuh a video a film hit ti vel kha khatiang han soi treu don khan soi tur kha atam lu tuka chu vain thlir tu te po im khatia a chanchin tlema mi ina an soi tam lo khanan soi zeu kha lo du tok meidan te po om thei adu om hle ang ti chuan khati chin zong kha tun rumata na kanan soi thei chuni le mai ta sela enge motia chanchin dang lam deuh ngai nom deuh le enge mo a omani tak le hundanga te po kan la soi thale zel mai don nia thlir tu te zawai chunga lom thu kan soi ani e